Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTubernan. Bon bini na otro programa ku nos a prepará, e video ku nos a prepará. Shon, nos a trata otro tópiko interesante tambe, nos wak ku kosta bou kontrol akinan. Sí, nos ke bai trata un parti tambe, nos ke bai trata hopi hende ta reportando ku nan tin e faktor ku mi opinion ta indiká ku nan tin un òf otro tipo di kiste òf algun parti di kurpa. Pasobra nos por saka kiste na diferente parti di kurpa, asta den boka, diferente kaminda ku nos por saka kiste. So bia nos tende di kiste, mayoria bia nos ta referí mas tantu kisas na pechu òf na ovario, tin nan kopi kiste na nirnan, tin bia tin kiste na nos igra, pero bia pafó di kurpa nos mester tene kuenta kuné, pa nos por, laga nos pone esakinan, anto nos bai trata, nos purba semper na trata e videonan un tiki edukativo, shon ankora pa nos like e página, follow e página Greg Martes, tambe nos por suskribí riba nos página di YouTube Greg Martes. Nos tin tur videonan, nos por sinta otro videonan tambe ku tin referente na salú, parti di bida, seksualidat i tambe na parti ku nos ta trata, nos partinan spiritual. Sí, shonnan, hopi importante pa nos sa di e parti di kiste aki, ku ta presis, ku ta pa nos por tin un idea. Kiste mayoria ta un saku ku tin un struktura anormal ku ta krese entre tehidonan di kurpa, ora nos tehidonan entre tehidonan, p'esei por ta paden bou di kueru, pafó di kueru, ku esei ta pa nos tin un idea, no? Ta un kiste, tambe un saku, òf tin un bala, ku su tehido por ta moli, òf e tehido por ta duru. Esei no tin un diferensia, nos ta bai splika pa nos por rekonosé e diferensianan tambe. Ku un kiste, e la por desaroyá na diferente parti di nos kurpa, anto tambe ta varia di tamaño, no lubidá esei. Di tamaño tambe ta varia, anto hopi bia nos por desaroyá un kiste parti paden, parti pafó di kurpa, bou di kurpa, kasi tur kaminda na nos kurpa, nos por desaroyá un kiste, pero mayoria bes, dependé na e moli ku duru ku esei, un kiste por ta benigno, ke men no kanseroso, esei ta nifiká ku no ta kanseroso, pero dependé na kua parti di kurpa ta, ke men na kua parti di kurpa ta lokalisá, so tin bes tin un kiste ku por ta, laga nos bisa, indikashon òf di algu ku ta susediendo paden. Sí, ke men di, laga nos bisa esaki. Algu ku ta susediendo paden por manifestá pafó den forma di un kiste, anto esei tin bia por ta algu maligno, ke men nos no tin ku tuma rísiko pa nos akudí na dòkter ora tin sierto kistenan ku ta persistí òf nan ta kambia di struktura, nan ta moli, nan kuminsá bira duru, òf nan sigui krese, òf laga nos bisa, nos ta mira ku tempu ta bai e ta sigui kambia, ta keda mesun kos. Mayoria bia kere menshoná ta bon pa nos no tuma rísiko akudí na dòkter mesora, no? So mayoria be, si nos wak bon, kesnan paden, nos mester tin mas, nos mester ta mas konserní, pero paden nos no ta wak. Ke men esei ora nos fula, por ehèmpel, na pechu, òf tin kehonan persistente, kisas ora nos bai wak, ta deskubrí ku tin un kiste, pero bianan paden nos tin ku tene mas kuenta ku nan, no? Ke nan no bisa esaki, mas ke por ta pafó tambe na kueru, òf bou di kueru. Por sierto, no konfundí kiste ku un lipom. Lipom ta un bala, pero ta movibel bou di kueru. Pues esaki ta kontené mayoria bia vèt, pa estétika, dependiendo kua parti di kurpa ta, dòkter ta hasi un kòrtá chikitu, anto ta sak'é fo'i bou kueru. Pero esaki ta importante pa nos tene kuenta kuné. Un lipom e ta movibel, e ta move. Hopi bia ora ku un struktura no ta move òf e ta pegá, mas mihó pa nos bai dòkter kuné. Hopi importante, no? Ke men kiko normalmente por tin den un kiste, si nos wak bo un kiste, komo e por ta na diferente parti di kurpa, e por kontené diferente kos, e por kontené líkido, e por tin sanger den dje, e por tin tehidonan biológiko, ke men di ban bisa masa di karni, òf e por tin wesu, dependé na unda parti el a sali tambe di e kurpa, e por tin aire den dje, òf otro sustansianan, pero esaki nos tin ku bai laga dòkter wak tambe, pasobra tin bia tin ku ta doloroso ora mishi ku nan òf ora saminá nan, nan ta doloroso, ke mester nan si ta bon pa nos wak laga dòkter wak nan, no. Den kaso ku tin di nan ku tin pus aden, pasobra nos a bisa tin otro sustansianan, esaki si kisas por ta un otro un tipo òf e por ta di e por tin un pustema. Ke men di esei tambe ta so si un de tin pus aden por ta indikashonnan ku di otro otro kos òf si nos nada no a pasa na nos kurpa ku nos a saka un bala ku pus aden tambe ta hopi bon pa nos por bai kontrolá paso kiste por bin di diferente diferente kos no ke men si nos wak bon hopi kos por okashoná kiste òf nos tin wak motibu kon bin tin formashon di kiste algun di nan hopi bia ta ta di sèlnan ku ta produsí un sustansia ku yama keratin no sé ki tene di keratin ku ta un proteina ku ta duna nos kueru òf tehido firme tambe fleksibel nos por bisa tambe ku esei tambe otro kos tambe ku ta yuda ta kolágeno Pero nos ta bai muchu tékniko. Pero e keratin ki ta un tipo di proteina tambe ku ta yuda pa nos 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 kabei, nos kueru, nos uña. Tin keratin tambe den nos ban bisa den nos órganonan interno, den sierto glándulanan ke men den sierto klier. Pero nos ta bai muchu tékniko riba e parti ei, pero ta kosnan ku por desbalansá den nos kurpa. Anto e ta redundá den sakamento di kiste. Mayoria bia dependé na e kiste tin bes, esaki ta hopi importante shonal, nos para keta aki nan rat. Tin bes tin hormona, ban bisa si e hormona estrógeno ta mas dominante, mayoria bia seka hopi hende muhé, p'esei tin hopi hende muhé ta haña diferente problemanan di, laga nos bisa den di nan órganonan reproduktivo ke ven p'e parti femenino, paso por tin mas dominante e e hormona estrogen estrogeno aki, òf nos por tin òf huntu kuné tambe no nan por ta nan dos defisiensia di e mineral yodium. Hopi bia ta hopi importante pa nos tene kuenta ku esei pasobra hopi bia hende muhénan ta raportá esakinan ta sali den nos añanan ku nos tin ta hasi e Konsultanan nos ta mira ku hopi bia seka hende muhé tin problema ku nan tiroid, thyroid, ke men di nan skeelklier, ovario, utero, ke men partinan di matris, pechu, keseinan hopi bia ta seka hende muhé esakinan ta bin dilanti. Wanneer nos a bisa por ta dor ku durante di añanan desbalanse di hormona ta pone ku e estrogeno, ku ta e hormona mas dominante, Sé ke hende muhé hende hòmber tambe tine, pero sé ke hende hòmber e testoron ta mas dominante. Anto si tin desbalanse largu tempu nos ta ripará esaki por redundá den e problemanan aki, sé ke hende muhé òf defisiensia di yodium. Ai riba ora nos papia di schildklier ta defisiensia di yodium. Ta pone ku nos por haña desbalanse di skeki. Pero en todo kaso pa nos keda riba nos kiste kinan, tin bes tin strès tambe ku por alterá sierto kiste. So strès ta desbalansá hopi kos den nos den nos den nos kurpa anto tambe por okashoná kiste por ser okashoná tambe dor di infekshon òf inflamashonnan króniko ku a keda hopi tempu. Pasobra kòrda bo nos kurpa tin su mekanismo di defensa. Nos por saka kiste dor ku e kurpa ta kapsulá shushi. Ke men hopi importante, no? Ke men di esaki tambe ta un kos ku ta ku ta produsí hopi kiste, prinsipalmente si nos kurpa no ta eliminá tóksiko ku asidesnan manera mester ta, e kurpa ta aktivá su mekanismo di defensa, anto e ta kuminsá forma kiste pa protekshon. Esaki ta parse hopi hende tin ora straño. Greg, kon mi por tin un kiste anto mi kurpa ta protehá mi? No. Si tin sierto nivel di tóksiko, asides, den sierto órganonan òf den nos tripa, nos kurpa ta forma un bala, un saku, manera nos a bisa, anto e ta purba tene e shushi pa e shushi no sigui ban bisa plama den e kurpa, pero entretantu ku e ta ten'é pa yuda e hende, hende tambe mester sa di dje pa e por hasi kambio, sino entretantu e tenementu den e saku ei, ora bon e sustansia ku e tin ta tene ei ta kuminsá putri, e ta kuminsá bira mas ásido, anto e ta kuminsá plama. Esei ta esei ta e e kos ku mayoria bia ta pasa, no? Awor kon nos por trata e kiste ta hopi importante, so mayoria bia kiste ta depende ki tipo e ta. Anto nos tin ku wak tambe, mayoria biaha e no ta okashoná problema, pero nos tin ku bai tòg pa bai trat'el, pasobra komo sea ta parti normal dje kurpa, nos no por keda sin trata e kiste. Ke men tin asta kiste ku nos ta trata, nan ta sali bèk. E ora dependé ta ki tipo e ta, ta bon pa nos wak dikon e ta sali bèk. Por ta e kurpa ainda ta hopi ásido, e hopi e kurpa ta hopi tóksiko den dje, por ta esei ta un nivel ya kaba ku nos no por sigui trata dirèkt e kiste so kaminda e ta, pero nos tin ku bai hasi henter e kurpa tin ku hasi detoksifikashon. Pero otro manera tin bia ku nan ta trata kiste, tin bia esaki si tin mester anto nan ta bin ku intervenshon kirúrgiko, esei ta pa operá, pa kòrta. Ke men komo sea sho nan sa sigui bisa mester laga dòkter chèk wak ta ki tipo e ta, anto djei nan ta wak e ora ei kiko tin ku hasi kuné. Kòrda bon sho nan nos no keda sin desku no deskuid'é paso si nos wak bon kiste no por bira algu mas serio si nos no trat'é. Si nos wak asina aki kiko por pasa si nos no atendé sierto kistenan na modo di laga nos bisa asina no. Kòrda bon nos a bisa mayoria kiste por ta benigno ke menos no kanseroso pero por tin ku ta laga nos bisa ku ta ya kaba ta kanseroso òf ku ta indikashon di kondishon prekanseroso. Ke mehor nos ta na tempu pasobra e e kurpa duna aviso. Ke men di si nos no kontrolá òf nos no ta na tempu por bira algu peligroso te asta mortal pa nos. Ora nos bisa mortal shonnan ya kaba ta fasenan degenerativo ku e kurpa a bai ku por ku por hiba nos na e parti ban bisa mas no peligroso so pero ya kaba el a kuminsá bai ku e por bira mortal pa nos bida. Laga nos duna un ehèmpel aki nan. Hopi bia si nos wak bon kiste na pechu, nos por tende ku un kiste ta benigno, ta chikitu, en ta peligroso, pero nos tin ku trat'é tòg. Pasobra hopi bia nos por ta usando un desodorante ku tin aluminio den dje, ta laga e kiste sigui sigui krese na pechu pasobra nos ta us'é nèt bo e brasa kaminda ku e Kliernan, e glándulanan linfátiko ta, òf nos tin kumindanan ta kome ku ta robes, òf nos kurpa ta hopi ásido dor di no bebe awa, dor di no ta bai af bon, esei nos por skucha e videonan tokante di detoksifikashon pa nos sa mas di dje, anto tambe pa nos tin ku tende video di informashon protokòl di kanser, ya e ora nos ta sa tambe ku Si ta esei ta e kaso, kon nos por trat'é? Hopi bia tambe un otro ehèmpel ta bira polip. Nos sigui tende di polip. Polip ta manera kistenan ku ta sali sea pafó òf paden di nos tripa, ku tambe por ta benigno. So no lubidá, nos ta bisa e e kurpa ta protehando su mes. Pero si nos no atendé kuné, nos por haña ku e saku ta kuminsá kria e shushi, ta kuminsá putri, ta kuminsá daña. Anto e ta kuminsá plama den e kurpa ke por bira nivelnan kanseroso. Ke men hopi bia mihó nos pone enfoke riba e parti di prevenshon ku nos por bisa un alimentashon balansá. Nos por bai riba riba struktura di di alimentashon balansá pasobra un struktura tin balansá. Esaki ta pa kada hende ta kambia pasobra tin ke ber ku shete elementonan di nutrishon, pero nos tin ku tene balansá, usa mas tantu fruta, bèrdura, evitá vètnan saturá tambe ta hopi importante. Modifikashon di nos sistema di bida. Hopi bia si nos tende tin algu nos por keda riba e mesun direkshon. Sea nos tin kiste, nos tin kanser, nos mester kambia nos nos struktura di bida, nos lifestyle, manera nan ta bisa, no? Ke men di esei tambe ta, nan dus un ehèmpel. Por ehèmpel nos tin ku kuminsá eliminá òf evitá uso òf ekseso di sierto kosnan manera kafeina, nikotina, alkohòl, Keseinan tin kosnan kere mishona nos mester hasi kambio pasobra e kurpa tin ora ta bai muchu mas lié atras ku nos ta hasi e partinan ku ta bon. Pasobra hopi hende ta keda tuma tene hasi deskuido anto e kondishon ta sigui empeorá. E ta bai mas den e parti degenerativo. Ki mas nos por nos por si masashi por ehempel masashi. No masashi eigenlijk nos nos tin ku duna mas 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 indikashon kon pa apliká esaki tambe pasobra tin asuntu ku hende drenahe linfátiko no. Esaki nos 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 tin ku duna un manera pone un video ku nos ta ilustrá esaki kon ta hasié. Pero mantené peso abou bo i kòntròl tambe ta hopi importante pa yuda balansa akumulashon di di tóksiko, asides den nos kurpa, pero tambe nos mester balansa e si nos tin si nos tin estrógeno ku ta mas dominante pa nos tene bo e balanse, tokora bo nos ta papia tambe di e defisiensia di yodium. Por ehèmpel aloe no, aloe tin e kos maron ke ta ke ta basha ei, so nan e kos ta yodium puru, ta marga si. Nos ta pone tres of sinku drùpel den den un glas di awa di ocho, dies, dies ons. Nos ta us'é. Esei ta yodium puru shona. Ta bon pa hendenan ku tin problema di skeelklier tambe. Hopi biaha nos kuminsá yuda e kurpa, sea nos yuda nos preshon, nos yuda kolesteròl, nos yuda skeelklier etsetera shona nos mester sigui bai dòkter pa kontrolá pasobra nos tin ku kambia sea miligram di remedi òf nos tin ku kita e remedi. Ku ora bo nos a kuminsá yuda e kurpa, e remedi por tin keda menkó. Ke mester ei nos tin ku bai dòkter pa nos tene kuenta. Hopi bon tambe pa nos tene bon balanse hormonal ora nos ta den menopausia. Menopausia, ya, nos por bisa andropausia pasobra nos ta mira hende hòmber ta saka hopi kiste, hopi bia hende muhé tin mas tantu kiste. Pero ta bon pa nos tene balanse hormonal den tur e dos kasonan aki, menopausia si ke hende muhé, andropausia si ke hende hòmber. Anto, ya, keda tene kurpa limpi pa evitá radikalnan liber, tóksiko, asides, na un nivel aseptabel ku e kurpa por sigui handle kuné ke men nos mester soda, oriná, bai wc, ke men bai af regular, tripa mester ta traha bon, anto pa nos keda hasi nos saminashon klíniko tambe, prinsiparmente na pechu òf si nos tin ku wak ovario, nirnan, igra keseinan ya ta kosnan di mas paden ku mester hasi echo òf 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 MRI. Keseinan no ta bon pa nos. Papiando di pecho, ta bon pa nos mes tambe saminá nos pecho ku regularidat, asta si nan ta bira pisá. Bo e brasa tambe nos tin ku kontrolá wak si tin hasi doló bo e brasa pasobra bou e sakunan di e klirnan linfátiko ta hopi bon tambe pa nos usa un antioksidante, multimineral, multivitamin, suplimentonan adekuá tambe ku ta yuda Ke struktura di kiste ki vitamina A, vitamina C, vitamina E i nos omega tres. Por sierto, omega tres ta di piská, pero hendenan ku no ta tolerante na piská por usa flaxseed, ku ta e mesun omega tres pero plantaardig, vegetal. Tambe nos por usa green tea. Green tea ta hopi bon pa detoksifikashon di nos kurpa. Pero kòrda bon ku green tea ta yuda nos pa nos ta mas fértil tambe, no? Ke men hende hende muhénan ku no ta den preparashon pa prokreashon tin ku bai un tiki mas delikado ku depende di otro hopi kondishon, pasobra tin e ta usa pel otro no ta usa. En todo kaso nos ta bai den e parti, pero mineralnan shonnan, vitamina, mineral, kòrda bon nos a menshoná e yodium, Tambe potassium, magnesium. Nos tin ku wak tambe pasobra tin hopi bia tin sea kelp ku sea wheat. Ta kere nos ta bai trata dos video of un video ku ta ku ta ku tin sea kelp, sea wheat den dje ku ta hopi hopi usa ultimamente. Ke men di ku nos por. Sa mas di dje. Mi ta kere esei si nos tin bai trata un video ku nos ta bai splika di seaweed, sea kelp, ku ta kontene yodium, pa nos sa e ora i kosnan ku tambe nos por usa. Shonnan kere mi manera nos, esei nos a buta diferente potret pa nos por mira ku kista ta sali diferente parti di kurpa ku nos tin ku tene kuenta pa bai hasi nos chekeo ke mi hopi importante shonnan. Esaki so pabia nos ta haña kiste, nos ta trata kiste mesora shonnan, pero tin nos tin ku wak pa e no bira maligno. Maligno ta nifiká ku el a kuminsá, laga nos usa e palabra putri, bomba paden, anto e ta kuminsá afektá nos sanger, nos nos sanger ta kuminsá outo-intoksifiká. Kere mi shonnan e ta tuma tempu, e ta tuma años, un ta di un dia pa otro. Pero si nos no atendé kuné por bira nivelnan kanseroso, e ora e ta bira un tiki mas difísil pa trata, pero no imposibel. Kòrda pa nos wak e video di kanser pa hendenan ku tin famia ku kanser òf tin predisposishon den famia ku kanser pa nos wak e video ei. Shona esaki ta lokual ku nos ta ta tin di e video ku nos a kompartí ku nos hendenan tokante di kiste i te próksimo Prevencion real.